Iɛedda-d yiwen uqjun d amsebrid ɣef yiwet n taddart, yufa-d imcac weqmen-as anejmuɛ. Zzin-d d agraw qqimen, rnan i tsusmi asmuzget. Aqjun yewhem. Yezzi, yezzi, alma aṭas, yenna-yas: "Wellah ar qerrbeɣ ad ẓreɣ d acu i yellan." Iqerreb, iruḥ diddac diddac ɣef tfednin, akken ur yeddiṛunji ara lxawa, akken diɣen ur sen-yessexrab ara lqaɛda. Imi yeffel iqerray imenza, iwala ziɣ zzin-d i yiwen umcuc akken d azuran, ma d cclaɣem annect-ila-t. Yeḍleq ameẓẓuɣ-is ad isel ula d netta. D acu i yesla? Win akken yellan di tlemmast iqqar-asen: "Ẓallet ay atmaten, ẓallet, win yumnen ad iɣellet, tiwwura n lxir a wen-d-llint, tiregwa a wen-d-sqint. Mi tfukkem taẓallit, rnut ẓallet. Mi tẓullem di tfejrit alamma d tameddit, mi teqḍam lwaǧeb-nwen dayen, a wen-d-yesmir Rebbi urawen iɣerdayen." Imi yesla uqjun i uskeɛrer-agi, yezzi-d armi d ayen iwexxer aṭas fell-asen, iserreḥ-as d taḍsa. Ikemmel abrid-is, yenna-yasen ɣer deffir: "Ula d kečč ziɣ d ṣṣeḥ, ayen qqaren yilsawen, ɣef wallaɣ n yemcac yekkawen, yerran akessar d asawen. Ma tettẓallam si ṣṣbeḥ alamma ffuden wulawen, ad tneḥlem iɣerdayen usawen, ad d-ɣlin yeɣsan s wurawen."